Ami khan yate Jisu laga bachan te ami khan saba pra likhi kena ase toh. Jisu pra apuni ami ke dukh te, andhera te ami khan te narakhe toh. Etu karne aji yate jiman jon biswasi khan ahi kena ase. Bisi manu hodai ghor te bisi manu bimar, dukh, taklif thaka khan alag alag manu ahe. Aru kunba tu ahibole napara manu khan tu phone pra bi contact kuri kena bi loi. Ena khan alag alag kuri etu time te ami bujibo para tu ki ase koile bisi manu Isor laga morom na buja khan bisi log kure. Isor laga morom na jani kena, Isor pra ami ke etu bimar di ase, Isor pra ami ke enaka di ase, Isor pra ami ke enaka tempted kuri ase, bisi manu etu koi. Isor pra apni ke tempted kura nai de. Isor pra apni ke andhera te thakai dia nai de. Aji apuni andhera te rakhibo koile toh, aji apuni etu jaga te na anibo toh. Aji apuni ami etu jaga te ana toh kon ase? Apuni ase nohoi toh. Isor pra apuni ke ani ase toh. Isor pra toh apuni ke, ami ke, ami khan te moribola jaga pra bi ami khan te bachai di de. Aji yate ami khara kuri kena ase. Ami coffin te jabola jaga pra bachai di ase de. Etu toh tai ke, tai pra ami ke tempted kuri ase koile toh, aji ami yate khara nakuribo toh. Hoile bi tai ami ke bachai dibole mon jai toh. Hoile bi tai pra ami laga jiban cholai kena bisi jaga te tai laga bachan kotha toh pohonchai dibole mon jai toh. Etu karne ami ke chuni ase toh. Etu nisna aji yate kiman jon ase, apni khan te Isor pra chuni ase toh. Isor pra apuni ke morom na thakile na, aji apuni etu jagat khara kuribo na paribo de. Ami khan kiman pap rasta te birai ase. Ami khan kiman andhera te birai ase. Ami khan kiman bhuk pias lagi na thaki ase. Ami khan suku andha hoi kena thakise toh. Hoile bi apuni ami ke khuli dise toh. Ami khan bhabona kure, bisi homoi te ami khan hospital te jai. Hospital te jai kena tablet ekta di kena etu pra bhal hua time te ki kore ami khan? Isor ke thanks na de toh. Are Isor, apni ke thanks ase de, apuni ami ke changai kuri dise. Etu tablet ekta de apuni pra kam kuri kena, apni laga atma laga dawai ekta banai kena, ami ke etu kha pra, ami la mangso te dukh pai kena thaka apni healing kuri dise. Apuni pra ami ke sapha kuri dise, apuni pra ami ke clean kuri dise. Apuni ami thanks na de toh. Ketia bimar ahi jai, bimar ahi jai, dukh ahi jai, etu time ami khan ki kore? Kandi toh. Chingin bi olai kena ami khan kandi. Apuni la sakal kineka ase, apuni najane kandi. Isor apuni ami ke healing dise koile toh. Isor apuni ami etu pura khara uthai dise koile toh. Isor apuni pra ami ke etu pra bachai dise koile toh, apuni la kam kuribo. Apuni la naam mahima kuribo. Testimony kobo, apuni la kam kuri sob jaga te birabo koi. Ketia healing pai pauri jai. Ketia healing pai pauri jai apuni ami. Aji apuni ami bisi bhal pra bhabona kuribo laga homoi ase de. Etia tu ami khan ekdam ami khan seriously ami khan ahibo laga homoi ase de. Kali ahibo, person ahibo, etu hoi kena apuni ami mon dangor kuri na thakibi de, biswasi khan. Age te ami khan ghumai kena ja laga, nuthi kena mura laga tu ki ase? Apuni ami ke ena bi matibo pare toh. Ki homoi te matibo ase? Kun bi najane. Bible te koi kena ase toh. Isor ketia ahibo ase najane. Chor kura manu nisna ahibo koise toh. Apuni ami chor kura manu ahibo apuni ami najane toh. Chor kura manu tu andhera te ahibo na, din te ahibo na, kinala homoi te ahibo najane, kun bi najane. Etu nisna aji biswasi khan, Isor ki time te ahibo ase, apuni ami najane de. Ami khan khara kuribo lage. Ekjon ekjon te sai thakibole homoi nohoi. Apuni pra bimar manu te, apuni pra komjor manu te, apuna neighbors te, apuna friends khan te condemn kuri kena, insult kuri na, tai laga galti te, tai laga na pohoncha te judge kuri na nathakibi. Apuni tai ke hingsa kuri nathakibi. Hingsa kuri kena thaka boli pra tu apuna jiban, ami la jiban Isor pra life di ase, Isor pra good health di ase, tai dukh pai ase naki apuni uthai dibi. Ami khan hodai ami khan prarthana kore. Manu khan karne prarthana kore. Manu karne prarthana kura toh na, bishi asis ase de. Bishi blessing ase. Etu blessing toh ki ase? Aji apuni ami bujibo pari ase na nai? Aji yate ami etu manu karne prarthana kura pra, tate pra ki ashirwad pai, tate pra ki perfect pai. Aji apuni ami etu jani ase na nai? Ketia manu karne ami dukh pai kena thaka time te, bimar hoi kena thaka time te, mon dukh kuri kena thaka time te, ketia call ahi jai, prarthana kuri dibi. Ami mon dukh te ase, ami shanti nai. Ketia prarthana kuri de, ketia prarthana kuri de, etu piche te aram pai, shanti pai. Ekarne manu karne prarthana kura tu na, bishi dangor asis ase de. Manu ke modot kura tu na, tate pra Isor pra alag takat diye de, biswasi khan. Apuni ami bhal kam kuribo karne alsi nokuribi. Apuni ami Isor ke worship kuribo karne, manu laga upor te apna hath rakhi kena, manu karne apna time spend kuribo, Isor logot te prarthana kuri dibo karne. Apuni ami alsi nokuribi. Alsi pra ki kuri dibo, apuni ami jani ase na nai? Apuni ke alsi pra na, apuni laga atma, apuni laga atma harai dibo. Etu alsi pra apuni ke khai kena, khai khai kena etu khotom kuri dibo. Etu khotom kuri dile apuni ami kote jabo? Norok chui te jabo. Ami khan hodai gorom time punchile gorom ase, ami jabole na paribo. Thanda punchile thanda ase, ami jabole na paribo. Kanhali koi kena ase toh, hawa tufan ahile bi, ki ahile bi, Isor laga piche kuribo. Aji apuni ami etu karne toh ami kuri ase. Hoile bi apuni ami etu ke ami khan khara kuribo pari ase na nai? Na muk prai apuni ami bachai kena thaki ase? Aji apuni ami etu janibo lage. Age te ami khan gana kurise, prithibi dhun atma na bachabo. Prithibi la dhun pra apuni laga, ami laga atma na bachabo de, biswasi khan. Etu ke mon dangor na kuribi. Ek din etu tu charibo ase. Apuni jivan, ami jivan tu Genesis chapter 1 verse 27 te koi kena ase. Isor pra tai laga image pra, tai laga shakal, tai laga chehra nisna apuni ami ke banaise de, biswasi khan. Apuna jivan tu, apuna body tu, apuna life tu, apuni la nohoi, Isor laga ase. Apuni ami bhabana kuri na nathakibi. Ami takat ase, ami paribo, ami dhon bari ase, ami paribo, na paribo. Na paribo apuni ami. Aji, apuni ami Isor morom na jani kena thaka. Nisa pani charibo karne apuni ahi ase niki? Nohole biya adat charibo na pare, etu biya adat charibo karne ahi ase niki? Isor pra etu pra apuni ami ke bachabo karne tai la chukra pathai dise. Saitan pra bandi kena, Saitan pra ami khan opor te tai pra bandi kena, cholai kena, kam kura, plan kuri thaka, program banai kena thaka, etu tutai dibo karne, etu pra apuni ami bachai dibo karne ahi ase. Aji, apuni karne, ami karne, Jesus apuni karne, ami karne, tai la jivan, tai laga life, tai la life pura dina tai cross te morise de. Etu cross te morise. Ami khan, aji yate, ami khan yate cross rakhi kena dikhi ase. Etu cross tu ene nohoi de. Bishi power ase. Bishi power ase. Aji yate Isor pra apuni ke ami ke tempt kuri ase koile tu, Isor pra apuni ami ke dukh di ase koile tu, aji yate na anibo tu. Dukh pra apuni ke morai dibo tu. Aji yate ami khan major te brother ekjon ahi kena ase, age te drum mara. Tai la jivan, tai laga life ena thaka nohoi. Ena thaka nohoi. Ketia tai laga life alag jaga te kam kuri thakise, etu time te Isor pra tai ke matise. Isor pra tai ke tempt kuri ase koile, etu jaga te bahar te tai moribo to. Nohoi toh, Isor para toh Saitan laga hath para ani di ase toh. Takhan logot te thaka khan kiman manu morise hoile bi, aji tai bachi kena ase toh. Saas lobole na pare, kiman dukh para tai ke bachai dise. Aji toh ekdam bhal, aji toh ekdam good health, ekdam handsome, ekdam healthy hoi kena ami khan laga age te aina tai khara mari ase. Etu ki para? Tai laga takat para nohoi. Isor para ase toh. Aji biswasi manu khan, apuni ami mon dangor kuri na nathakibi de. Tai bishi koshish kurise toh, tai bi dukh paise toh. Adat biya adat charibo time te, Isor icha nathaka, khai thaka charibo time te bishi koshish kurise, try kurise, suffer kurise. Tai kama sob suffer kurise, dukh paise. Etu dukh tu tai hi jane. Hoile bi etu dukh batas kura para, etu bear kura para, tai ki hoise? Etu khushi thaki ase toh. Aji apni khan etu koa time te biswas nathakibo pare de. Hoile bi Isor para jani ase de. Tai bimar time te, tai laga testimony nisna ami ekta apni khan opor te kobole mon ase. Porsu din para loi kena tai ke moi call kuri thakise, aji etu service te attend kuribo karne. Kile ami Isor logote prarthana kurise, etu kotha kuri na etu kobo laga tu ami logote etu kotha kuri ase. Etu para ami Isor logote prarthana kuri thakise. Aji tai apni khan logote etu Saitan sorom khabole di kena, apni khan bi etu nina charibole na para khan bi mon dangor kuribo karne ami kobole mon ase. Ami khan chetia tai bimar ase koi kena, tai la cousin sister ami khan logot, ami khan eki logot te mili kena time time te birai thake. Etu time te ami khan birai thaka time, etu time te pandemic time, gari na birai, gari na birai. Etu time te Isor logote prarthana kuri ase. Prarthana kura time te, "He, jabi. Jai kena prarthana kuribi. Yate nohoi, ghor te jabi." Isor logot prarthana kurise. Gari bisarise, kun bi najabo koise. Napai. Last te ekjon brother ekjon logot te koise, "Hai, kokai, apuni para ami ke modot kuribo paribo na nai? Aji ami khan Isor la kam dangor ekta te ami khan jabo," koa time te, "Thik ase, ami try kuribo." Tai para bisarise. Chetia tai para bisarise, tai para bisari kena ami khan tai logot te aha time te, khushi ekta bi, ami khan khushi para ami khan jaise. Ami khan kinaka jaise koile tu, bike ekta te tinjon manu bohi kena ami khan jaise. Jai na tate khushi para ami khan jaise. Aji ami khan major te tai ase. Etu karne aji yate apuni ami ke mura para bachai dibole mon ase de. Apuni ke thakai dibole nohoi. Apuni ke morai dibole nohoi. Hoile bi apuni ami laga atma tu bachai dibole mon ase Isor para. Apuni ami ke sorom khilabole nohoi. Hoile bi sorom khabole jaga para apuni ke bachai dibole mon ase to. Age te ama para Psalms number 91 te purai dise to. Etu Psalms number 91 verse 1 para loina last tak apuni khan ghor te bhal para study kuribi. Etu apuni khan bhal para bujibo. Etu hapta te yate kiman fasting khan loi kena ase, etu khan logot te ami etu Psalms number 91 para loi kena ami sikabole ase. Etu karne fasting loi kena ahi thaka attend kura khan tu etu khan te attend kuribo paribo, apuni fasting na loile bi. Etu karne ami khan Isor laga kotha tu verse by verse apuni bhal para puribi. Tate apuni bishi ashirwad pabo. Tate apuni bishi Isor laga takat tu atma para kine ami khan atma para puri jabo na. Atma para puri jaise ami khan life te ami khan jiban te khushi pai o. Khushi pai. Hoile bi enaka nohoi kena apuni la jiban, ami la jiban puri ase, nam para puri ase, birai ase, Bible uthai na nam para birai ase to apuni ami kinaka apuna jiban, ami la jiban takat pabo? Apuni puribi na. Puribi, apuni tate birabi, sacrifice. sacrifice kuribi. Isor kam kura tu na, easy nohoi de, aro easy bi ase. Easy nohoi aro easy bi ase. Etu tu ki ase koile tu, apuni Isor laga kotha te bhal pra, Isor laga kotha te palan kuri kena, Isor laga kotha te birai ase koile tu easy ase de. Hoile bi apuni ami Isor laga kotha manibole napare, Isor laga kotha accept kuribole napare. Ena hoise koile tu apuni ami karne easy nohoi de, easy nohoi. Ami bi 3 sal Isor kam kurina jaha time 3 sal nisna de ami bi isi dukh paise de. Kunba time ekdam Isor la kam kuri thaka tu chari dina jai jabo mon ja din bi ahi jai. Isor la kotha koina pulpit te khara kuribo, buhi kena thaka khan insult kuribo, kan pra huni huni na insult kure. Etu sister pra tai ki paribo? Tai pra ki paribo? Eku naparibo. Tai laga sakal sundur thaka bi nohoi, kapra bhal laga para bi nohoi, tai pra tai ki Isor kam kuribo? Ami ke hat point kura manu bi ase toh. Hoile bi aji tai dukh pai kena ase toh. First te etu kotha huna time te ami bishi jokhom paise. Aye Isor, etu ki ase? Ami Isor logote prarthana kurise. Etu time te Isor pra ami logote, Bible pra ami logote koise. Isaiah chapter 41, verse 10. Etu la kotha ami ke dise. Ketia etu puri ase, ketia etu khuli na ami puri ase, puri ase, puri ase, etu time te ami logote santi ahi jaise. Etu time te ami logote Isor laga atma ahi jaise. Etu time te ami logote Isor pra kam kura shuru hoise. Aji biswasi manu khan, Isor pra apuni ami ke bachai dibole mon ase. Aji apuni ami ke andhera pra, puraka pra apuni ke ujala te ani dibole mon ase. Aji apuni ami ki karne fasting loi ase? Apuni atma pra ekta apuni mon di kena apuni humble kuribi. Apuni kiman fasting loi thakile bi apuni humble nakura dong na, apuni dukh pabo de. Apuni pra akha kura, apuni pra biswas kura, apuni pabole naparibo de. Kile Isor laga bachan te koi kena ase, sobse age apuni chutu bacha ekta nisna humble kuribi, namro kuribi koi kena ase de. Biswasi khan, aji apuni ami namro kuribo napare. Aji apuni ami humble kuribole napare. Ami khan family te ketia bacha khan pra ami khan logote saman ekta mange, ama baba, aji ami ke etu saman dibi de koa de ami khan ki koi bacha khan logote? Hai chukra chukri, aji apuni kotha manise koile toh, aji apuni exam te apuni top olaise koile toh, ami apuni ke etu saman kini dibo. Ami khan etu bacha khan logote koi toh. Ketia tai khan top te olai, ketia tai khan bhal result olai, kotha mani kena thake, ki kore ami khan? Saman kini de toh. Saman kini de. Aru etu pabo karne bacha khan bi easy pa nohoi, bacha khan bi sacrifice kore. Etu sacrifice dikhi kena ama baba pra ami khan etu de toh. Etu nisna na, Isor la kam toh apuni ami badas kuribo lage. Ami khan bacha khan badas kuri kena, mon lamba kura manu toh, ama baba pra khushi pra kini de toh. Etu nisna Isor pra bi apuni ami mon lamba kuri kena, humble kuri kena na, Isor pra nadia tak ami badas kuribo, Isor pra dia ami rukhibo, apuni rukhibo para manu ase koile toh na, apuni etu saman pai jabo de. Etu la blessing, etu la ashirwad pai jabo de. Hoile bi etu major te apuni rukhibo napara manu hoile na, apuni loss hobo de. Aji yate ahi kena thaka biswasi manu khan, apuni 3 days lo ase, 7 days lo ase, 21 days lo ase, 40 days lo ase, apuni napai thaki ase niki? Napa tak apuni rukhibi. Mon lamba kuribi. Ami ki kuri koile toh fasting loa toh, ami ki kuri koile toh apuni khan logote olop share kuribo mon ase. Ami ketia fasting loi, fasting loi kena thaka time te, ami ki karne loi ase, etu answer napa tak ami khara nakore. Ami khara nakore. Ami logote bishi temptation dangor ekta ahise 2019 te. 2019 te dangor temptation ekta ahise. Itu time te ami, itu huna time te, itu koi kena aha time te, ami Isor logote ami fasting loise. 3 days ami fasting loise. Dry fasting loi kena thaka homoi te, first day te ami bishi dukh pai dise. Ami logor te bishi Saitan pra ami ke etu bhangai dibo karne ami logor te pet bikha tu ami charibole na pare, pet te kapra pra bandi ase, manu ke kobole na pare. Hoile bi ami ki kore koile tu, ami ki karne loi ase etu na pa tak ami murile bi muribole dibi, murile bi Isor laga ase, bachi kena rakhile bi ami Isor laga kam koribo. Ketia ami Isor logote prarthana kuri ase, prarthana kuri ase. Aru pet tu kiman prarthana kuri, aru bikhai ase, bikhai ase. Ami bi suffer kuri ase, etu tu batas kuri ase, bear kuri ase ami. Isor, Isor. Pet kiman kamuri kena, bikhai na ahai, Isor. Saas lobole na pari kena ahai, Isor. Ami kun te bi mata nai. Khali ami Isor ke matise. Second day bongjise aro rati te ami ghuma nai. Isor logote ami prarthana korise. Bisna te hoile bi ami sida ghumabole na pare. Ami Isor logote prarthana korise. Isor pra ami koise, "Je, jabi. Jai kena etu daba te tel ase, etu tel pra apni lagabi, prarthana koribi. Prarthana koribi." Ami ketia uthise, uthi kena ami Isor logote prarthana kura shuru hoise. Prarthana korise, etu piche te, etu bimar thaka tu bimar na thaka nisna harai jaise. Ketia etu harai jaise, 3 days complete hoise. 3 days complete hua time te toh ami logote shanti ahi jaise. Ami logote condemn kura, ami logote bodnam kura manu theng la niche te ahi jaise. Hi sister, hi didi, forgive me. Ami khan galti kurise. Apuni logote misa kotha plan kura toh, apuni logote etu jaga pra khitai dibo karne, apuni logote etu jaga pra hatai dibo karne kurise. Maaf kuri dibi de. Aji etu manu, aji tai mangso te khushi ase, mangso te pai ase, hoile bi atma laga ashirwad tu pabo na pari kena ase de. Tai likha pura manu ase, jati laga naam tu ami na kobo. Likha pura manu ase. Etu nisna aji yate ami khan ekjon ekjon te condemn na koribi, ekjon ekjon te hingsa na koribi. Aru ami khan Isor laga kam kuri kena thaka, Isor laga servant khan te apni respect kuribi. Kile? Isor pra bishi manu ke mate, hoile bi tai pra chuni kena ola manu tu different ase de, alag ase de. Apni pra sabo karne, ami pra sabo karne tai komjor manu bi hobo pare. Apni pra sabo karne, ami pra sabo karne tai laga sakal tera meka bi hoi kena thakibo pare de. Hoile bi na, Isor tu na, apni ami ke sai ase toh. Chehra te na sai, mon te sai. Mon te sai. Isor laga servant te apni ami jokhom dise koile na, apni ami ashirwad na pabo de. Apni ami agbaribole na paribo de. Ketia Isor laga servant pra biya pai kena apni ke ek bar thuk mari dile na, apni ami rasta block hoi jabo de, biswasi khan. Etu apni ami janibo lage. Ami khan tai khan te respect dia nohoi, Isor ke respect dia ase de. Isor ke respect dia ase. Aji yate, ami khan yate, sister ekjon tai staff yate thaki ase. Aji yate, apni ami tai ke respect kuribo pari ase na nai? Apni ami tai ke respect dia nohoi toh. Isor ke respect dia ase toh. Kile Isor pra tai ke chuni kena ami khan lead kuribo karne, ami khan ke guide kuribo karne Isor pra chuni kena rakhi ase toh. Aji yate founder director tai laga icha pra tai kura nohoi toh. Isor laga direction te tai birai ase toh. Isor laga direction te tai bira pra aji ami khan te morom kura pra Isor pra tai ke dikhai dia ase, direction dia ase. Aji ami khan yate aina khushi pra bohibo pari ase. Bahar jaga te Isor ke worship kuribo mon jai, Isor ke worship kuri gana kuri ase, ghor tu bhangai di ase. Narukhe, gana kura tu narukhe. Isor ke worship kura na ruke. Ina dukh pa manu ase de. Hoile bi aji apuni ami kena enaka la din tu log kura nai de. Enaka la din tu aha nai de. Etu karne aji apuni ami bishi Isor ke thanks dibo lage. Apuni ami ke destroy kuribo karne, apuni ami ke hatai dibo karne, apuni ami ke morai dibo karne, Saitan ma bishi plan kure. Hoile bi etu bhangai dibo karne, Baba Jehovah pra Jisu pothaise de. Jisu tala khun pra hi ami khan ke bachai dise de. Etu nisna aro Jisu tu ami khan logot te ki karne pothaise? Ami khan ke Isor laga morom tu bujai dibo karne, Isor laga rasta tu dikhai dibo karne, heaven te sorgor te jabo laga rasta tu dikhai dibo karne tai pothai dise de. Aji apuni ami etu dikhibo pari ase na nai? Aji apuni ami etu ke khara kuribo pari ase na nai? Aji apuni ami ke etu tu ki karne dikhai dibola ahise? Apuni ami ke morom kura pra, apuni ami ke bachai dibo mon ja pra ahi ase de. Etu kuri ase de. Aji yate bimar hoi kena apni mon harai kena ase naki? Apni pra manga la na pai kena ase naki? Apni give up na kuribi, apni khara kuribi. Napa tak apni khara kuribi, napa tak apni rukhi thakibi. Gana te koi kena ase to, rukhi thakibi. Moi khan etu gana kura tu hodai kure tu. Hoile bi apuni ami rukhibo pari ase na nai? Biswasi khan, apuni ami rukhibo pari ase na nai? Bisi bhag ami khan rukhibo na pare. Ami khan biswasi manu khan rukhibo na pare de. Aji apuni ami yate ama baba khan marriage hoi kena thaka, husband wife ahi kena thaka khan bi thakibo pare. Mota karne ahi kena thaka khan bi thakibo pare. Maiki karne ahi kena thaka khan bi thakibo pare. Nisa pani modu khai kena thaka, dawai khai kena thaka, drug khai kena thaka khan bi ahi kena bi thakibo pare de. Apuni kosis kuribi de. Apuni khara kuribi de. Apni ama baba pra ami dawai khai kena thaka, nisa pani khai kena thaka, ama baba pra hi ami ke pothaise, apni na thakibi de. Apni patas kuribi. Apni charibole koina apni ahi ase naki, etu charibo na pare. Apni pura apni ke restless kuri ase, apni restless kura tak apni prarthana kuribi. Prarthana kuribi. Apni etu pra khara kuribi. Ami ji hoile bi ami etu charibo, ji hoile bi ami etu pra ami khara kuribo, Isor laga takat loi kena ami khara kuribo. Etu pra ami nutun takat loi kena ami jabo. Apni etu mon dangor kuribi. Apni etu ke thik pra apni dhuri lobi, tai pra apni dhuri lobi. Saitan polai jabo de. Hoile bi apna mukh pra declare na kura tak Saitan pra apni ke na charibo de. Apna mukh pra declare kuribo lage. Apni sorom na kuribo lage. Yate ami last te ekta kahani ekta kobole mon ase. Ekta jaga te ami ministry kuri kena thaka time te sister ekjon thakise. Tai laga jiban te Saitan pra bandi kena thaka laga ekta thakise. Hoile bi etu tu family khan pra bi najane. Ami khan TV te sa time te ami khan dikhe. TV te sa time te ketia ami khan etu Saitan laga bhut la te sa time te ki kore? Etu opor te, wall opor te tai khan birai kena jai. Etu tu na, dunia te example dia ase de. Dunia te example dia ase. Saitan pra ena kam kuri ase de, etia dunia sob te kam kuri ase de. Apni khan prayer center, prayer house te alag alag te jaile dikhi na thaka khan thakibo pare. Huna khan bi thakibo pare. Phone pra dikha khan bi thakibo pare. Etu misa nohoi de. Aji apni ami etu pra chutkara pabole mon ase koile, etu pra apni dur kuribo mon ase koile, apni Isor ke lobi de. Apni Isor la kotha te apni berabi. Isor la kotha te beraise koile tu, apni ke moribo la jaga accident pra bi apni ke bachai dibo. Isor pra na, apni ke bachai dibo. Apni ke nacharibo. Apni ke nacharibo, ami ke nacharibo. Aji yate ami, apni khan laga age te khara kuri kena ase. Ami mangso te ami takat nai. Mangso te komjor manu ase ami. Mangso te ekta ami takat nai. Hoile bi ketia ami Isor logote prarthana kore, prarthana kore, prarthana kura time te Isor pra ami ke takat de. Age te ami bahar te buhi kena thaka time te ami bishi bhuk lagi na ahise, bhuk lagi na ahi na ami Brother ekjon te koi thakishe. Hoile bi kite ami yate khara kurishe, khara kura time te bhuk laga toh harai jaishe. Bhuk laga toh harai jaishe. Aji etu nisna biswasi manu khan, ami khan Isor la kotha te birabo de. Apuni dawai charibo karne ahile na, apuni thik pra apuni kuribi de. Thamale na kuribi. Founder khan pra, director khan pra, counselor khan pra, prayer warrior khan pra na dikhi kena lokai na na khabi. Aro apni 12 baji rukhi kena na thakibi. Hoile bi ami Isor ke log kuribo, etu hi kuribi apni. 12 pongchile apni mimi khabo, rambam khabo, roti bonai kena khabo, etu na rukhibi. Isor la blessing rukhibi. 12 ketia pongchibo na, clock te, 1 clock te sai kena, time te sai kena na thakibi. Hoile bi ami ke Isor pra ketia kotha kobo na, Isor laga awaz, Isor laga voice tu ami laga kan pra ketia hunibo na, etu ke apni rukhibi. Apni etu rukhibi. Aji ami khan biswasi manu khan, aji yate bohi kena thaka khan, bhoni bhai khan, kokai bhai khan, didi khan, ama khan, Isor pra na apni ke alag ekta morom kuri kena ani ase de. Aji apni ami yate ana tu na, alag ekta apni ke blessing dibole mon ase de. Alag ekta blessing dibole mon ase. Ekta family ase de. Ami khan major te aji ahi kena thaka ekta family ase. Husband and wife. Husband and wife ase de. Isor ke bhal pra prarthana kuribi de. Isor ke bhal pra prarthana kuribi. Family te Isor la blessing na pongchabo karne bisi Saitan pra apni khan la family te bisi janjal banai ase de. Program banai ase de. Etu program bhangibole kun la hath te ase? Apna hath te ase de. Aji yate ahi kena thaka khan, yate ahi kena thaka khan, husband and wife khan major te ekta family ase de. Isor pra aji yate apni ke ana tu na, ene ana nohoi de. Isor la plan ase de, Isor la program ase de. Apna program nohoi de. Director pra apni ke etu time set kuri kena, tai pra proof kuri kena koa laga nohoi de. Isor pra tai ke dikhai di kena, direction di kena apni yate ani ase de. Apni aji etu pra bachabole mon ase koile tu, aji apni pra etu pra bachai Isor la blessing lobole mon ase koile tu, apni Isor ke dibi. Apna burden, apna problem, apna mon dukh, apna khang phari sob Isor laga hath te di dibi. Isor pra apni ke hatai dibo. Ami ketia hawa bia lagi na aha, ketia ekta jaga te kam kuri thaka homoi te ahise. Ketia takhan call ahise, call aha time te ami ke takhan laga awaz nohoi kena alag ekta janwar laga awaz ahise. Janwar ekta awaz ahise, etu awaz aha te ekdam etu catch up kuribole napare, bujibole napara laga ekta ahise. Ami Isor la prarthana, Isor etu ki ase? Etu ki laga awaz ase? Isor la prarthana kurise. Bia janwar pra tai ke dhuri kena ase. Isor logote prarthana kurise, prarthana kurise. Ek hapta piche te church te ahise. Church te ahise, Isor la kotha kurise, tai hasi thakise. Manu bhabana kure, tai Isor la kotha huni kena khushi pai na hasi ase ni bhabana kure. Nohoi. Tai la ghor te atma ase. Etu atma pra tai ke hasibole di ase, prarthana kuri ase, suku bon nokore. Prarthana kore, suku bon nokore, ki karne suku bon nokore? Tai logote atma ase toh. Etu janwar laga atma ase toh. Major major te tai suku khuli na birai ase toh. Tai nohoi toh. Tai nohoi. Tai logote etu atma pra kam kuri na birai ase toh. Prarthana kuri ase, gana bi tai bishi bhal pra kure, jam bi tai bishi bhal pra kure. Hoile bi ending kuribole najane. Prarthana toh kure, amen kuribole napare toh takhan. Amen kuribo napare. Ketia tai logote mili kena prarthana kurise. Mili kena prarthana kura time te tai laga mukh pra dhunga ola nisna olai jaise. Ketia dhunga ola nisna olai jaise, tai vomit kurise. Vomit kurise. Vomit kura tu moila nisna, balu nisna vomit kurise. Bia Biya bhal sob tai khai thakishe toh. Mati pra loi na tai sob khai thake. Ena thaka, etu sob olai dishe. Aji, etu karne yate kiman biswasi manu khan ahi kena ase. Apuni ami eneka laga pra chutkara pabole mon ase koile toh, mon dangor kuri nathakibi de. Apuni laga dhun badi te mon dangor kuri nathakibi. Ek din toh ami khan etu chari bole ase. Etu dunia chari kena jabole ase. Apuni ke ki din te mati bole ase najane. Apuni ke Isor para banai dia toh ekta plan ase de, ekta purpose ase de. Jeremiah te koi kena ase de. Apuni ami ke bana toh tai laga plan, tai laga purpose ekta ase de. Apuni karne ekta plan kuri ase. Apuni karne bhal ekta bhabana kuri ase de, Isor para. Etu jaga te apuni ami jabo lage de. Etu jaga te khara kuri kena jabi de aji. Yate kiman jon ahi kena ase. Isor para ami khan morom kura naparibi. Aru especially young khan, youth khan kiman ahi kena ase. Apni young time te, youth time te Isor laga kam nakorile apni ketia kam kuribo? Ama hua piche te, baba hua piche te, bura buri hua piche te naparibo de. Naparibo. Kuribo hoile bi young time nisna apni naparibo toh. Etu karne thik pra apni young time te, youth time te thik pra Isor laga kam kuri kena, Isor laga blessing pra bhorta kuri kena kuri lobi, mojbut kuri lobi. Ketia ama baba hoi jabo, kiman hawa tufan ahibo, kiman pathor maribo, kiman dukh ahibo, kiman dal ahibo, kiman ghas dangor dangor pra bi apni ke girai dibo kosis kuribo. Etu time te apni mojbut pra khara kuribo paribo de. Etia apuni mangso toh bhal pra pakai kena na. Mangso toh bhal pra pakabi. Mangso bhal pra napakaile na, khabole napare de. Etu nisna aji apuni ami mangso paka nisna ami khan la jiban pakabo. Ami khan la life pakabo. Ami khan la life banabo, ami khan la jiban banabo. Apuni ami ke Isor para morom kura toh naparibo ami khan. Isor tai laga life tak bi dise hoile bi, apni dukh ekta bi bardas kuri napare niki? Apni dukh ekta bardas kuri naparile toh apni kina Isor osor te pahunchibo? Ami logor te aha laga dukh toh manu ke kobole napara laga dukh ahe de. Manu ke kobole napara laga dukh ahe. Ketia Isor laga kam bisi kuribo, ketia healing service te alag alag te matibo, ketia dangor program te ketia matibo, etu time te, etu time na pahuncha time te ami ke Satan para attack kure. Etu ke najabo karne ami ke attack kure. Etu ki para attack kure? Ami la weakness ki ase? Ami khan alag alag weakness thake de, komjor thake de. Ami logor te ki para kure koile tu gussa. Gussa para ami logor te bandi de. Ketia dangor program te jabo olabo, etu time te family te ami logor te rakha bacha khan logor te temptation ahe de. Ekdam takhan tu manu ase. Hoile bi ekdam ami la sakal te, Satan laga sakal te ami ke dikhai. Tai para jani jani na kam kuri ase ami logor te bandibo karne, tate jabole nadibo karne. Hoile bi etu time te ami takhan matibo, mati kena takhan logor te ami prarthana loi. Ai, aji prarthana kuribo de, ami khan prarthana kuribo. Ami khan prarthana kuribo, Isor logor te takat mangibo, Isor etu ghor dedicate kuri prarthana kuribo de, prarthana kure. Ketia prarthana kure, prarthana kuri na ami olai jai. Aru second te ami ke duita kisim para ami ke tempted kure de. Duita kisim para ami ke Satan para bisi ami ke program banai, attack kure. Gussa, gussa aru alchi. Etu duita para ami ke attack kure de Satan para. Alchi hoile ki kure? Alchi para ekku kuribo napare to. Etu karne ami Isor logor te hodai etu prarthana loi to. Apni khan bi apni logor te ki weakness ase, ki komjor ase, etu karne hodai prarthana kuribi de. Etu khetai na hodai prarthana kuribi. Ami prarthana kura time te sobse age ami ke gussa laga atma, gussa kuri dia aru ami logor te ki komjor ase, etu khetai kena, etu naam dhuri kena ami prarthana loi de. Aji ami 1 second bi ami gussa kuri thakibole napara to. Aji ami etu gussa khan sob bardas kuri thakibo pari ase. Ki para ase? Apuni ami logor te thaka komjor tu, apuni etu ke larai kuribi de. Isor laga kotha loi kena, Isor laga takat loi kena larai kuribi. Apni revival te jabo time te, family mura bi ahibo, apni revival seminar healing te jabo la time te, family te bacha khan logot te bi dangor temptation bai, dangor dukh taklif alag alag ahibo, hoile bi etu para apni na bohibi de. Etu para apni na bohibi. Apni khara kuribi. Isor para tate apni dukh para khara kuri na jabi to, tate apni dangor dukh bi pabo de. Dangor ashirwad tate pabo de. Ami khan sob khara kuribo de. Kuri loise, amar jiban boli hoise, amar sadi khan kinika ase. Amar sadi khan kinika ase. Amar sadi khan kinika ase. Notun jonam kuri lobi, jonam kuri loise. Jonam kuri loise. Jonam kuri loise. Jonam kuri loise. Amar jiban boli hoise, ami piche te ahibi. Ami piche te ahibi. Ami piche te ahibi Zion te. Ami piche te ahibi. Ami piche te ahibi. Ami piche te ahibi, Zion te tate khushi ase. Khushi ase, tate to khushi ase. Tate to khushi ase, sorkar te. Tate to khushi ase. Tate to khushi ase. Tate to khushi ase, sorkar te. Tate to na kandibo. Na kandibo. Tate to na kandibo. Tate to na kandibo. Sorkar te. Tate to na kandibo, tate to na kandibo, tate to na kandibo, sorkar te, tate to pohor ase, pohor ase, tate to pohor ase. Tate to pohor ase, sorkar te, sorkar te. Tate to pohor ase, tate to pohor ase, tate to pohor ase, sorkar te, tate to santi ase. To santi ase, tate to santi ase, tate to santi ase, sorkar te. Tate to santi ase, tate to santi ase, tate to santi ase, sorkar te, tate to anando ase. Ase, tate anando ase. Isor laga awaz hunibo de. Hallelujah. Yes. Yes. Isor laga awaz hunibo de. Yes. Allow me, Jesus. Allow me, Jesus. Isor laga atma ahi loise de. Praise the Lord. Atma ahi loise de. Atma ahise. Hallelujah. Atma ahise. Oh, yes, Jesus. Touch. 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 Oh, oh, Jesus. Touch. Isor laga awaz hunibi. Isor apni ke kotha kobole mon jai. Isor apni ke chubole mon jai. Isor apni ke lead kuribole mon jai de. Welcome, Holy Spirit. We are really praising. Fill us with your power. prarthana kuribo de. Awaz ulai kena. Apni ki dukh ase, apni ki needs ase, etu sob khuli kena prarthana kuribo de. Yes, Jesus. You are the living God. You are the living God. You are here. You are here, Lord. Isor toh chakai kuri dia ase. Isor laga naam toh chakai ase. Isor laga naam toh para laga ase. Hallelujah. Atma birai ase. Atma birai ase. Hallelujah. Atma birai ase. Atma birai ase. Pentecost laga din nishina. Atma birai ase. Hallelujah. Praise the Lord. Pentecost laga din nishina. Atma birai ase. Atma birai ase. Atma loi lobi, atma lobi, atma loi lobi, praise the Lord. Atma loi lobi, atma lobi, atma loi lobi. Isor laga atma toh ahise no. Apni lobi de, apni welcome kuribi. Apni laga bimar ke etia touch kuribo. Apni laga mon toh etia khuli jabo. You are free. You are free. In the name of Jesus, you are free. Here is fire. Here is fire. Here is fire. Here is fire. In the name of Jesus. Isor laga naam te, etu bimar olai thoi. I command in the name of Jesus. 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 Oh, Atma loi lobi. Praise the Lord. Atma loi lobi. Atma loi lobi. Isor laga atma lobi. Atma loi lobi. Pentecost laga din nishina. Atma loi lobi, hallelujah. Pentecost laga din nishina. Atma loi lobi. Atma birai ase, atma birai ase, atma birai ase, hallelujah. Atma birai ase. Atma birai ase. Pentecost laga din nishina. Atma birai ase. Pentecost laga din nishina. Atma birai ase. Atma loi lobi. Atma loi lobi. Atma loi lobi. Hallelujah. Atma loi lobi. Pentecost laga din nishina. Atma loi lobi. Atma loi lobi. Pentecost laga din nishina. Atma loi lobi, pabitra atma uthai dibi. Pabitra atma uthai dibi. Sob manu upor te kam kuribo karne. Pabitra atma uthai dibi. Hallelujah, pabitra atma uthai dibi. Pabitra atma uthai dibi. Sob manu upor te kam kuribo karne. Pabitra atma uthai dibi. Hallelujah. Pabitra atma uthai dibi. Hey, pabitra atma uthai dibi. Sob manu upor te kam kuribo karne. Pabitra atma uthai dibi. Pabitra atma uthai dibi. Pabitra atma uthai dibi. Sob manu upor te kam kuribo karne. Pabitra atma uthai dibi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. Yes. Touch. Fire. Spirit. Oh. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. You are healer. You are Savior. You are the living God. Oh. Yes, Jesus. Aji para sister laga jiban te, brother laga jiban te, Isor, etu laga bimar, etu laga mon dukh ulai dibi apni. Satan laga chalak, ami khan khushi kuri thakibole dia laga, ami khan laga ichha te jabo kona bhanga laga, I cancel in the name of Jesus. Jesus. Isor laga naam te cholai di ase. Isor laga naam te etu hatai di ase. Oh. All of God. Oh, I'm no longer selfish. Who I am, a child of God. Oh, I am a child of God. Apni Isor laga bacha ase to? Kile Satan ke jitibole dia ase? Apni kile mon chutu kore? Mon chutu nokoribi. Apni Isor laga bacha ase de. Oh, I am a child of God, Jesus. Yes, Jesus. With my God, promise you, darkness, my God, that is who you are. Yes, Lord. With my very good work, promise you, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are. Yes, Lord. That is who you are. You are here, touching every heart. Oh, I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. Jesus. Oh, I worship you. I worship you. That is who you are. Oh, that is who you are. We make miracle work, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who you are. That is who you are. Oh, hallelujah. You are my healer. You are my savior. You are my life giver. You are my only Lord Jesus. Hallelujah. Confusion nokoribi. Aji para Isor apni ke rasta dikhai dibo. rasta dikhai dise. Isor para etu bimar ekta changai hoise koile, bimar wapas nahibo. Yes, Lord. Yes, Jesus. You are holy, Lord. You are holy. You are holy, Lord. You are holy. Oh. My soul, say yes. Say yes. Apni kobi, miti kuribi, apni la khao mangso miti kuribi. Isor laga atma para apni ke samjhabole mon ase. Isor laga atma para apni ke teach kuribole mon ase. Isor laga atma para apni ke touch kuribole ase. Say yes. Say yes. My soul, say yes. Say yes. Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know you well. Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know you. Oh, please teach me how. Jesus. Apni manga nishina, apni bisara nishina, Isor apni ke jiban etan dibo, healing kuri dise, rasta kuri dise, biswas kuribi dei, biswas kuribi. Sob manu hat uthabo dei. Sob manu hat uthabo. In Jesus' name. In Jesus' name. Thank you, Father. Hallelujah, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Hallelujah. Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Apni para manga nishina, apni para bisara nishina, Isor laga atma para apni ke ena touch kurise. Isor ke dhanyabad dibi. Something new in my life, oh Lord. Aji para apni Satan laga maja nahobo. Something new in my life, oh Lord. Sob manu hat uthabo dei. Something new in my life. Something new in my life. Something new in my life, oh Lord. Something new in my life. Something new in my life. Something new in my life, oh Lord. Isor ke kobi, Isor para paribo. कुछ नया कर मेरे जीवन में, हालेलुया। कुछ नया कर मेरे जीवन में, कुछ नया कर जीवन में, नया कर जीवन में, नया कर जीवन में, प्रभु। नया कर जीवन में, नया कर जीवन में, नया कर जीवन में, प्रभु। Something new in my life. Something new in my life. Something new in my life. Oh, Lord. Praise Lord. Isor para apni ke juta notun lagai dise. Itu laga juta to apni nichor letera nokoribo. Isor para apni kapur notun pindi dise. Itu laga kapur to apni nichor letera nokoribo. Hallelujah. Thank you, Lord. Ami khan itu gana gai kena last pray kuribo. Thank you, Lord. Apni laga mon bhitor para tai ke koi dibi. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Yes, we praise you, Lord. Praise you, Lord. We praise you, Lord. Praise you, Lord. I just wanna praise you, Lord. I just wanna praise you, Lord. I just wanna praise you, Lord. We love you, Lord. We love you. Isor apni ke bishi morom kurise, itu mane ami bi morom kuribo lage. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. I just wanna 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 thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. We thank you, Lord. We praise you, Lord. Isor, aji morning para apni laga ichha te apni cholai kena aise, apni bless kuri kena aise, dhanyabad di ase. Iman jon laga opor te apni touch kurise, iman jon opor te apni bless kuri dise, Isor, apni ke dhanyabad di ase. Apni laga blessing dangor loi kena etia ami khan nijor nijor laga ghor te olop somoi ami khan bitai jabo, olop somoi ami khan jai jabo. Apni ketia bi nijor laga pobitro atma para ami khan ke sai thakibi, ami khan ke guide kuribi. Aru eneka bhal laga bij nidibi, eneka nokuri kena Isor, jiman bhal para, sas bhal para apni laga naam ucha kuribo. Sob manu laga jiman te Isor, apni hi long life rakhi dibi, ashish kuri dibi. Ami khan auto te ja somoi te, gari te ja somoi te, bike te ja somoi te, accident alag alag para, Isu laga atma para bachi dibi de, koina Isor ke thanks di kena, Nazareth Jisu laga naam te he prarthana binti kuri dise. Amen. Praise.